Telephone ja bi rɔ gɛnɛ thilɛ charge. Nɔnɔ kan charge. But then I'm very sure wä ni dɔŋ cɛ ruac nan ruac kɛ wä lony. Ɛ dɔ̱ cia nɛn. Tämɛ wec Nuääri ti la nɛy ka lat, cɛ ɣän Gatluak la guɛc jɛ. Diɛw yɛ tɛ Kuoth mi tɔn mi ci wä lɔcdɛ. Ni mëëdan a wä South Sudan ɛmɛ. Tämɛ secret ni ja̱a̱ni diaal. Ka kua käm raar ɛ Johnson Olony nä. Johnson Olony ni cia nɛn gua̱a̱r ruac ɛ thi̱n walɛ. Latdɛ ni ɣöö Nuäär ɛ criminal. La wä cɛ lɛlɛ naŋ kɛ raar. Nuäär ɛ criminal. Nuäär ci ram dee wec käp. Nuäär puɔ̱nydɛ dee ŋuɔ̱n ɣöö dee ka̱m wec. I mean, Nuäär puɔ̱nydɛ dee ŋuɔ̱n ɣöö nɛnɛ gal i̱ dee tekɛ wec kärɔadɛ. Ala ɣöö nyuɔ̱th jɛ ɣöö kɛn i̱ diaal kɔn nak rɔ̱diɛn kɛ pay tɔ̱ kɛ ɣöö tekɛ i̱ kɛ ji̱ SPLM. A ji̱ kä Nuääri ti kɔn. Yuɔ̱th kɛ ni kɛ la tool. Ko lat ni jɛ nhiam Riɛk Ga̱a̱c Kok. A ɣöö kɛn yuɔ̱th kɛ ni kɛ la tool. Cakɛ dee mɛ ci ko Nuäär a criminal. It doesn't matter tɛ dɔɔr kiɛ cɛ kiɛ tɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Ci ram mi dee ka̱m ɣöö nɛ dee la president kä South Sudan. Can you imagine? Lat yɛ te nhiam Riɛk Ga̱a̱c Kok tɛny nyinɛ. Kä ŋot i̱ cual kɛ rɔ̱diɛn i̱ Nuääri. Lur ruac kɔŋ ɛn wee mi pɔl ni na nyuuth ni thur ni mään kɛnɛ gaat. I̱ ti ri kɛ jɛn ta̱a̱ te Nuääri, i̱ Nuääri ca can. Ko la nɛy ti te rin tɔrɔ gaari. Ko la wee indiɛn. Ko la wee Nuääri ja thi̱n. Tɔ diaal tɔ bi thaakdiɛn bɛ thuɔ̱k. Bi thaakdiɛn bɛ thuɔ̱k. Ca kɔn moc buar a puc. Ni Riɛk Ga̱a̱c Kok duŋ mi ɛ Nuäär a puc, yes. Ruac nan ci wut mi dɔ̱diɛn cɛ dee ruac nɛ kɛ kui̱ community duŋdu. Kuɛ kɛ la lat kɛ lat nan nhiamdu. Jɔc ni ɛ ɣöö kɛ wun ti ca rɔ̱diɛn submit kɛ wun ti ca, yes, Johnson Olony ram mi la diw ja̱a̱k ni wun. Ŋa̱c jɛ kɔn nɛy diaal kɔn ŋäc canɛ duŋ ja̱a̱n ŋa̱c jɛ ɣöö ŋäc kɔn ti diaal ti. But the good thing ɣöö Johnson Olony kuɛ kɛ push to the point where ram mi la ti lɔcdɛ kɛ diw kä kɔn nɛy ti raar kɔn nɛy ti kɔn tekä Jubɛ cä kɛ dee lar. Tin kɛn tekɛ SPLM, tekɛ kumɛ Salva Kiir mi ku kɛn kap cä kɛ dee cal a lat. Kɔn nɛy ti car submit. Ɛlɔŋ mi jiääk mi kɛn ja̱ŋ a lat mi dee kɛn la guiy cɔr nɛ ɣöö i̱ mi jiääk thilɛ. Thilɛ mi jiääk mi ŋot mi ka̱n ja̱ŋ a lat. But min di̱t ni yɛn, bɛ thuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Min dɔ̱diɛn in dee nyɔɔl a riɛ puc, ciɛ mi dɔ̱ŋ cia ŋa̱c. Dhɔr cɔl i̱ Padiŋ ɛ walɛ. Tämɛ ni jɛ liɛp kɛ jɛ liɛp mi bɛy bɛy. Ko̱r cɛ rom cɛ nyieeny kä Padiŋ ɛ walɛ. Kä ko̱r ɛmɔ gua̱a̱ ba laat kɛ nööŋ thi̱n ɛ cɛ bia, ciɛ ruac mɔ, ciɛ mi gɔaa. Ciɛ kɔn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ, ko̱r Padiɛŋ ca i̱ wä tɛr in tämɛ la ji̱ cieŋ kɛn kɔn Gabal kärɔ̱. Ni ɣöö thilɛ ŋu bi kɔ̱a̱cni lɔcna. Bi kɔ̱a̱cni lɔcna kɛ ɣöö ɛn ɛmɛ. Thilɛ ram mi ba lar ɣöö bɛ päl. Alɔŋ a gua̱a̱ ca thuɔ̱k thi̱n ɛ kɛn dhɔl ɔ. Ɣöö cɛ nanä, i̱ bɛ nanä, thilɛ ŋu. Ni mɛ ca ku thuŋ tuɔɔk kɔn, ca ku thuŋ tuɔɔk kɔn ja̱a̱ŋ. Ci li̱eŋdɛ bi gɔaa. Kɛ ko̱r cɛ buth thi̱n. Kɛ ɣöö wur cɔal i̱ Salva Kiir la̱t kɛ ni yɛ kɛn ja̱a̱ŋ puc. Especially Riek Gai. Cɛ dhɔr cɔal i̱ Padiŋ in tämɛ cɛ wuɔth yiëër. Gat Gai Kok ɛ kɛ lät ɛ kɛ la̱t ɛmɔ. Kɛ ɣöö rɛy lɔɔkä la lar lɔ. Ɛ ɣöö ci Riek Gai Kok cɛ nɛy ti cɔal i̱ Gabal. Cɛ kɛ dee jakä ɣöö bikɛ li̱w kɛ lia̱a̱ mɔ, ciɛ lia̱a̱ bi kulɛ li̱w kɛ walɛ. I̱ kɛ ɣöö tɛkɛ wur mi cɔal i̱ Bol Makuei mi bɛ wä moc kɛ county, i̱ bɛ county bɛ kap kä Laŋkɛn, i̱ bɛ kap ni kä Padiŋ mi ka̱mä rɛ Gabal. Kä dhɔl mɛ cikɛ li̱w walɛ. Kun dhɔl li̱w walɛ. Cikɛ lɛ la dhɔl lɔkä diaal. Cikɛ lɛ la dhɔl Junub. Ɛ kɛn gat Gabal ɛ cɛk. Ɛ jɛn county Nyirɔl kɛ ruaadɛ both side. Which is ni jiɛ. Good. So which is a mi jiɛ. Ku la wä Riek Gai Kok lät jɛ tit. Gatkuɔth Diaŋ lät jɛ tit. Ɣöö ŋäc jɛ ɣöö mi kapɛ county. I̱ bɛ headquarter county kä i̱ bɛ woc, i̱ bɛ naŋ ni gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn. Kä ŋäc jɛ te na rɛy ko̱o̱r. Ŋa̱c jɛ wä lotdɛ ni yɛ. Ku ŋäc jɛ gɔaa ca bɛ accept. Ɛ nɛy ti cɔal ji̱ county Nyirɔl. Ŋäc jɛ wä nɛmɛ bi guut kɛ lia̱a̱. Pär wä Riek Gai Kok ciɛ first time. A wä bɛ nɛmɛ bɛ la̱t kɛ dhɔr mi cɔal i̱ Nyirɔl. Riek Gai Kok mɛ jɛ kuäärɛ kɛ tuk 1990s, mɛ in la nyiŋ kɔn kɛ jɛ. Ɛn dhɔr kualɛ cɔl i̱ Nyirɔl, i̱ Nyirɔl ɛ cɛ kɔn bömɛ ran. Jɛn ɛ tuɔɔk mɛ bɛ kulɛ wä bo̱k kä köpɛ ni kɛ Riek Nhial. Cuɛ Riek Nhial cuɛ ja̱ ni kä Katum kɛ wä bɛ wä bo̱k kä Nyirɔl. Nɔmɔ ci Riek Gai Kok cɛ kɔn la̱t. Ciɛ first time wä bɛ riɛm ji̱ Nyirɔl bɛ wä yiër. Ku la wä dhɔl ti ci li̱w walɛ ti. Cäŋ mɛ ka̱a̱kɛ ni liŋ ɛ ɣöö ŋa̱ kɛnɛ ŋa̱. Kɛ ɣöö kɛ kɛn dhɔl cieŋ. Both side, ci mɔ one side. Ku lät jɛ Riek Gai Kok duŋ mi ta̱a̱ kulɛ nyieeny kɛ kɔn kɛ ja̱ŋɛ. Derɛ gɔaa. Ciɛ mɛ nyieny na kä yuay in tämɛ ko bɛ kɛ ja̱ŋ bɛ ni gua̱a̱ bɛ thi̱n ɔ. Mɛ böökɛ Makal Kuɔl ɔ thilɛ problem ni mɔ. A cäŋ bi dhɔl cäŋ bi ɣöö li̱w. Ba ŋa̱cni jɛ nyieny ni kɔn kɛ gua̱n tɛɛr. But cu wee cu Riek Gai Kok ɛ ca cep i̱ bɛ Nyirɔl i̱ bɛ county dɛ i̱ bɛ ɣööth. I̱ bɛ naŋ ni kä Padiŋ. Duŋdä, I don't know. Nɛnɛ ni yɛ wä tɛkɛ bar kɛ lɛ dɔŋ internet ɛ dɔŋ share liŋ, I don't know. Mi tɛkɛ mi liŋ yɛn ɛ dee raan ɛ gɔr wan wä liŋ yɛn ɛ. Ca nɛn tämɛ te ni ɛn kɛ lany kɛn kɛ rɔɔdɛ. Ɛ ɣän ni ciɛ yɛn Nuääri diaal. Ma banɛ news kɛ liŋ duŋ dhɔaar cual i̱ Nyirɔl run ɔ ŋa̱c jɛ ci lɔcdan cɛ bi gɔaa. Ŋa̱c jɛ bi lɔcdan jiääk kɛn diaal. Kɛ ɣöö ko̱r mi tɛr kɛ gaat wurä da̱a̱r rɛw ti kulɛ nyieny ni kɛn. Bɛ jɛ. Ko kɛn kɔn gaat bal cɛk. Ni ɣöö cɛ lät kä kɔn Riek Gai Kok. Thilɛ ŋu ciɛ first time ɣöö dee ko̱r dee tuɔɔk rɛy dhɔaar mi cärkɛ nɔmɔ. Ku la wä wec Di̱t ni jɛn. Di̱t ni jɛn. Kä dhɔl mi ca woc in dhol mɛ cual Bol Makuei yɔ. Ca kɔ lät guam bär pic ci na ca läŋ in dhol. Ca kɔ kui̱dɛ ca kɔ lät. Ok, cɛ gɔaa wä mi liŋ yɛn nä. Ca kɔ kui̱da ca kɔ lät lar ni yɛ ɣöö ɛ nar ci näk jɛn ɛ kun al wäni kä Pajut. Kɔ dhol mɛ cuɔ bänyɛ wanɔ. Ba cu Riek Gai Kok wee mi jäni jɛ kä mec. Thilɛ mac jɛ kɛn nööŋ jɛ mɔ. Ku la wä Gatkuɔth Diɛŋ. Cäŋ ci run ku ci kuɛ. Ci mɛ dɔ̱ŋ ci rɔɔd guic cia dɔaŋ mi di̱i̱t dɔ̱ŋ bi ma li̱w. Gat wi̱i̱ lɔɔkä bɛ ŋuɔth thi̱n. Ci gaat Nyirɔl yik dee bi näk kɛ duŋ Junub. Ku la wä mi ca luäŋ ɛ kɛn a wut la li̱wɛ. Kɛ ɣöö gaŋ i̱ däŋni ti duŋ wei. Mi gaŋ i̱ däŋni ti duŋ wei. Ciɛ buar ɣöö di li̱w. Ku la wä mi la̱t kɛ jɛ kä ji̱ ram mi ŋäc yi. Ci min te Riek Gai Kok cɛ lät kä kɔ. Kɛ duŋ Junub kɛ tɛkɛ kuäärɛ mi gäŋ rɔɔdɛ buur. Ku mɛ lät jɛ Riek Gai Kok lät jɛ ŋäc yɛ ŋäc yɛ dhɔr cual Nyirɔl bi ji̱ kɛ rɔ nääk kui̱c. Cɛ la̱t. Ku la wä a wec Gabal dhɔr cual Nyirɔl ɔ. Ai, telephone ni jɛn ɛn cäŋ moc warning bɛ kan malɛ kan charge. Bɛ ŋuɔth thi̱n run. Ɛ thilɛ mi biɛtdä. Ku la wä gua̱a̱ bakɔ tek thi̱n kɛɛl kɛ Riek Gai Kok ɔ. Bɛ la̱r nɛy. Take it from me. Kä ja̱a̱ŋ kɛ ti ba nööŋ tɔ. Tɔ bi lɔ duɔth wi̱i̱ tɔ. Ani banɛ lɛ nɛn. Kɔn weri ti kɔ̱kiɛn. But ni wä, from now ca bi nyɔk ciötdi i̱ tɛkɛ ja̱a̱ŋ tiakä Nyirɔl. Ɛ cäŋ cɛ kɛ näk kɛ dhɔl. Ɛ jɛn di̱t ni jɛn, min di̱t ni jɛn, di̱t ni wä bi dhɔr bi la free. Thil gua̱a̱p bi wä thi̱n ja̱a̱ŋ. Dee käp bä kɛn cië mëë ca kɔn käp mëë dan, Gäräŋ. Cɛ wur cɔl ɛmɛ nyääl kuec cuɛ kɔn nööŋ bɛ rɔ bi tɛt piny kä laŋ ken naan. Dee lɛn tuɔɔk bä ɛn tämɛ. But in the end, no. Di wä yɛn wär ti kɔ̱kiɛn. Liɛŋɛ ji̱thun, walɛ kɛnɛ run, I mean run. Wä ca tɛr, ca tɛr. Thilɛ mi lɛl nyɔk kɛ la thi̱n. Jɛn ɛ go̱rɛ Riek Gai Kok. Ɛn i̱ kua Nuäär kueth jiäk inɛ. Ɛ wä lony kuɛl nyuur yɛrɛ ɛ gɔɔk. Ku wä lony kuɛl ruac yɛrɛ ɛ wut. Kuɛ Nuäär kueth i̱ Nuäär ci ram i̱ com, ci ram i̱ dee South Sudan dee ɛ käp. Ŋuäär wä dee ka̱m wecdɛ kärɔadɛ. Tɛ nyuur yɛrɛ ɛ gɔɔk. Ram a tɛ tek mi tek i̱ jɛ. Ɛ mi kuɛ nyuur kɛ nyuur naan. Raan ma kɔw ɛ lɛ ŋu. Ram mi te wec gua̱n mi duŋ di̱t mi ci rɛɛm naan. Mi cual wec lɔɔkä. Mi kuɛ lɛ kɔk kuɛ tekɛ ta̱a̱ naan kɛ jɛ. Raan te ni ɛ rɛp rɛp inɛ. Ɛ ŋu. Wala wä thilɛ ŋu. Wec Nuäärä bɛ ŋu thi̱n bumɛ. Bɛ ɣɔn in ja̱ŋ kɛ Nuäärä kɛ tɔrɔ kɛɛl. But bi wec lɔɔkä. Cärkɛ mëë ci gaat, ma jiö, ro̱l ji̱ käny cikɛ cuɔ̱ŋ a bum. Mëë ca cäp ɛ nɛɛkiɛn. Na Gatwec Ma̱a̱cni, na Lam Bo̱o̱thni. Ŋäc kɛn ɣöö ba ro̱l cieŋ ɛ liɛth ɛ dɔ̱ŋ ba break down. No. A jɛn bi cärkɛ nɛmɛ nyɔk mɛ lät wurɛ mɛ jɛ. Riek Gai Kok. Cɛ bi tuɔɔk. Wec Nuäärä ni ɛn ɛ mal. Buɔt ɛ mal. Ciɛ yɛn ɛ kɔ puc cä ruac kɛ nin kɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛnan. Kɛ kɔr thakä bɛ cuwä. Yɛn ɛ ti kɔn dɔ̱ŋ, kɛ wä bɛ tekɛ ji̱ buɔ̱n ti ŋuan ko̱r ɛmɛ. Ko̱r ca tɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la luɔr tena. Tämɛ, go̱r ɣöö bia tet gaat ni nyirɔl bia kä lor. Kɛ ko̱r pay tuɔɔk pan. Tämɛ ɣän mëëdan la latdä duɔ̱ɔ̱r ɣöö yɛn, ŋɔak ŋa̱thni kɛ gua̱a̱k kɛl. Can ba mi ci ko̱r mi cärkɛ nɔmɔ tuɔɔk. Ba ram mi dɔ̱ŋ ca ŋɔak diaal a tetdä dee mɔ ba kä kula la̱th kɛ thi̱n. Ba nɔmɔ kɛn rɔɔdɛ luäŋ. Yɛn tämɛ tɛ nɛy ti duëël wal ti ŋa̱c ni ti pua̱nykiɛn. Diɛw jɛ cä ri̱wdun yɔɔt kä yɛn nɛy ti dɔ̱ŋ te raan guiy wanɛ mɛ one by one. Ŋot kɛ cuc kɛ. Ram mi kɛl mi ci kɔn har dibabɛ. Dibabɛ mi wa̱a̱dɛ mɛ. Mi ku ko̱r lɛ tɛɛr tämɛ. Cuc jɛ ram mɔn tämɛ ŋa̱cni puɔ̱nydɛ. Lɛl kueer ɣän kɛ naaw wanɛ mɔ. Gat nɔmɔ wec Nuɔri cɛ dee gɔaa. Kä rial canɛ thol in thousand. Nɔmɔ cɛ gɔaa gari. Kä ni ɣöö lo̱k kɔn ɣöö ŋɔak kä ba la gua̱a̱k kɛn. Kɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti la makɛ ni ɣöö ɛ bä kɔn ruac ni ram ɛnɛ, bä kɔn ruac ni ram ɛnɛ. In general, bä tha̱a̱ŋ wɛni. In general, ciɛ jɛn dee la ga̱a̱c kuur, kä jɛn bi la raan finance, kä jɛn bi la raan logistic, kä jɛn bi la tha̱a̱ŋ wɛni bä, it doesn't make sense. Kuɛ la wee ciɛ jɛn bä la lat ɛn mɔ, ɣän yɛn, luɔr ji̱ nyirɔl. Wäri mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p la jek kɛ. But make sure ɣöö mi lät diɛ kɛ kui̱ gua̱a̱mɔ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk thi̱n ɔ. Ma bɛ tuɔɔk ɣöö bɛ jɔɔy wä ri cɔal Gatkuɔth Kɔŋ kula commissioner ɔ mi jɛn deri ŋääth ɔ. Kä go̱rɛ. Kä mi tɛk raan mi guiy i̱ bä, mi dɔ̱ŋ di make sure ɣöö rial lo̱k kɛl ci thöp bɛ cop. Kä nyirɔl. Okay, kä do it kɛ your way guiy i̱ mɔ. Ɣän cɛ bi jiö lɛlɛ nɛ. A jɛn dee lar at last. But ŋäc yɛn ɛ ɣöö dhɔl kɔn ma li̱w kɛ mɔ. Ɛ ɣöö ba däkni ti Nuäärä ba rɔm thi̱n. Jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔ. Tɛ ram mi ci nɛy kulɛ ruac mi nan kä yu, ci ram ruac nɛy kä America, ɛ ɣöö kɛn, no, kä Australia. Ɛ ɣöö dhɔl, ɛ mi la̱t kɛ cärɛ kɛ, ɛ kɔn kuanɛ donate ni money. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ yio̱w in te kɔn kuanɛ donate. But kɛn kua donate ni their life. Kɛ tëk Nuääri. Riet mɔ rin bum. Mi ca wut cɔal Bol Makuei, mi ca woc kɛ riɛm dhɔli walɛ, kä nyirɔl. Go̱rɛ ɣöö bä mi tɛkɛ ram mi ken duth piny, ɛ te ni jɛn kɛ buɔ̱t. Ci mi la lät kɔn ni wän ram wa ci li̱w. A ci li̱w kɛ ɣöö thilɛ ŋa̱t. Kɛ ɣöö thilɛ wäl mi kua lɛl jɛ. A jɛn dee lar nɔ wec Nuäärä thilɛ mi bi a woc bɛ kɛ näk dhɔl piny. Yes. Ba rɔ moc ka̱cni kɛ ja̱a̱ŋ ciɛ tämɛ kɛ Nuääri in tɔ tɛ̈r kɛ ko̱r cikɛ ja̱a̱ŋ. Ŋa̱c yɛ ciɛ wanɛ mɛn tämɛ tɛ ja̱ŋ bi kuëth wanɛ mɛ. Ɛŋa kui̱c yɛ ɣöö ti kɔn in pay ben kä ŋa̱t ɛn ti tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ dhol Nuäärä kɛn diaal. Tin kual a bo̱th ma kal kuɔl. Cäŋ ni ja̱ŋ mi lia̱a̱ rɔɔdɛ yɛ mi la wa mi pal kɛ ja̱ŋ ya dee pal raran. Mi nyieeny kɛ walɛ kɛn ji̱ nyirɔl tɛ ja̱ŋ mi ti thi̱n. Ma kal kuɔl ma jäl ɛmɔ cɛ jäl kɛ dhol Nuääri tëë wa nöŋä ben tiw. Jɛn i̱, ɛ yɛn i̱ kui̱ny nɛ, Ɛ yäŋ mi ja̱ŋ a kurɛ lɔr wä do̱n. Ŋäcnɛ jɛ tɔ diaal tɔ wä nyieeny ni kɔn kɔn Nuääri kɔn kärɔ̱. Kɔn a wä bakɔ nyieeny bakɔ rɔ nä puc. Kuɔn Nuäär mi jɛn gaŋ ja̱ŋ bi nɛ rɔ nä kɛ jɛ puc thilɛ Kuoth ka̱y. Ku la wä wec Nuäärä cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. Kɔn nɛy ti canɛ jiɛ wä ci ja̱ŋ cɛ bi kɔt jɔɔk na cie mi kuɛ kɔt jɔɔk Riek Gai Kok ɛ walɛ. Kuɛ Riek Gai Kok guɛy piny jɛrɛ kɛ jiök. Kuɛ ruac jiäk inɛ. Ku wulɔ nyɛ ruac piny. Ɛ jɛn dee la tëk nɔmɔ ci nɛy dee mɛt accept kɔn a kɛ luŋni no. No. Ɣän wec Nuäärä, gua̱a̱th ni ɛ wee cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl inɔ. Ba lar kɛ jɛ juuc ca kɛ ni mɛtdan. Ca ni di 6 million yakɛ ni. Tämɛ kɛn tɔn ka̱p kɛ Middle East kɛɛliw. Mi wee cup lɔcdan wee kɔn te kɔn kä survival mode. Ɛ jɛn banɛ tëk, ɛ jɛn banɛ ja̱ŋ joyɛ. Cäŋ nan banɛ nuɔɔm ciek nath lut ruac kɔk ni mi nan ku gal a wä nyuɔ̱th TV in weri ca ram mi thil ruac dee guɛc gaatkiɛn. Ram mi cie jɛ bär ni wi̱cdɛ. Cäŋ banɛ tuɔɔk nɔmɔ. Makal Kuɔl mi cie jɛ bär ni wi̱cdɛ. Cäŋ banɛ jɛ, cäŋ banɛ wä kä puɔ̱ny mɔ. Ɛ jɛn dhɔr, ɛ jɛn cäŋ banɛ tek, bi Nuäär tek cäŋ mɔ. Cu mi la ba kä bi wɛy ɛ i̱ walɛ cɛ defect cɛ wä wanɛ mɛ i̱ cɛ wä kä government ba bi wɛy i̱ cɛ wä wanɛ ba bi wɛy. No. Until canɛ kɛ nä a nuɔm i̱ cikɛ na lu ruac kɔŋni mi naan Riek Gai kɔŋni ti kɔn. Cäŋ nan canɛ kɛ jɛ canɛ kɛ nä canɛ raan la bar ni wi̱cdɛ tup. Jɛn cäŋ bi Nuäär tek i̱ cäŋ. A jɛn cäŋ bi Nuäär tek i̱ cäŋ. Makal Kuɔl wä dhɔl nööŋ ni kä Bentiu ni kä Ja̱gic. Rɛy buli cɛ kɛ nööŋ. Ŋäcnɛ kɛ wä ŋa kɛnɛ ŋa. Kɛn nyieeny nyin tämɛ kɛ lɔw. Itɛ mi lo̱o̱k kɛ Riek Machar. Cäŋ nan banɛ tuɔɔk wä banɛ kɛ la go̱o̱nɛ mi canɛ ram mi cär kɛn mi canɛ jɛ canɛ bär wi̱cdɛ tup. Ɛ jɛn cäŋ banɛ tek cäŋ ɔ kɔn Nuääri. Ni wä yɛn thilɛ problem. Kɔn kɛ kɔn ɛ te kɛɛl kɛ Kuoth min ci, min ku Kuoth kɔn duee kɛ jɛ. Ɛ wä kɔn cɛ jɔɔc wä kui̱c kɔn mi lätdɛ kui̱c kɔn mi lät kɔn ɛ. Kɛ wä gar te la kua̱r kɔn. Tëë ca na bo̱o̱th rɔm. Ɛ banɛ la̱t rɔ̱ ni walɛ. Kɛ ɣöö mäni ɛmɛ bi gaat Nuäärä kulɛ bi thuk walɛ lätdɛ kɛn. Wuni kuäär mɔ guɛc jɔmɔ ciɛ duŋ baŋ. Kuäär mi ciɛ dueer, ɛ leadership mi ciɛ dueer, ci dhɔrun jɛ da̱ŋ. It doesn't matter wä kɛ yɛn it bum ni di. A wec Nuɔrä bia te mal a ɣän yɛn cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ gaat nyirɔl. Mɛ ca lät kä kɔn Riek Gai Kok ɛ. Bɛ thuɔ̱k kä Riek Gai Kok. Ci ɣän cä ram mi ciɛ Riek Gai Kok cä ila go̱o̱r a ɣöö dee li̱w baaŋ. La go̱o̱r ɣöö either dee näk kɔn or derɛ tek cäŋ nan banɛ gɔw derɛ kulɛ nɛn ɣöö mëë jiääk ëë cɛ la̱t. Cäŋ bi gaat nyi rɔ li̱w walɛ Riek Gai Kok. A wec Nuɔrä ni bia te mal cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ kɛ support mi la thop ni wän mi ji̱ ram mi te kä Australia. Meri kɔn ti meri ji̱ nyi rɔl meri kɛ go̱o̱r. Kä muktabdiɛn inɔ bä kä Canada kä mäni United States mi kui̱kɛ cɔlä, bä ji̱ bä direct. Kɛ ɣöö tɛkɛ mi luɔtdä mi lar nɔmɔ kɛ jɛ biɛl bi jiäkä ɣän bia tɛmal.